Báiyain ókkol, onorá bicí thenconot asó. Fottí net kúlile mottor YouTube ot, Facebook ot, TikTok or mazé agagura hoódde, 16 Dhisembor or mazé mobáil ziín unofficially asé, mobáil iín bondó ói zaibói. Toi ar kiyá hoitó saádde ki iín mobáil kelíyar bondó ói zaibói, añára ki bebár gorí nofaijjúm? Toi iín ki rejistar óibo, toi náki noóibo? Toi iín loiyóre boóut manúic konfiusor mazé asé. Acá gorír onoráttu konfiusor mazé táa noforibó. Iínor cómadan gorí aiyédde maincé endilla forman ókkol asé. Onorá, aññí nize dhail gorí saiyí, añár ze mobáil asé íba, hás gorí añár mobáil eçíyar no, añár íba ekká baáiror, étolla añár íbar mazé ekkán giya daháiye. Toi onorá ziín kut asé, aññí onoráre kessú kutor hotá hoóir, e kut iín saiyóre zudi onorá zudi kut maro, tóile cómadan óibo. 16002. Ibá mesesor mazé agottú kuthí nombór íba buwá garáiba. Buwá garái baade zibá onorár kuthí íba uottú buwá garáiba, giya lombóra 16002. Ibá buwá garái baade, toi lamattú meses leké dé ekkán naiya, meses yiánor mazé lekíba. Lekíba dé ki? Yiánor mazé lekíba dé 72 KYD. Cúdu éddur lekíba yá. Éddur lekí baade yárfore onorá zibá néki aibi nombór asé, aibi nombór gúa, yíanor dhákottú eçé duwá lombór asé, aibi nombórottú uggúa buwá garái dile ham ói zaibói. Buijjó né yá? Fúañre fúañre tuáñre ki dibou? Ekkán meses dibou. Tuáñr mobáil ki ofícali náki unofícali? Tóile aibi nombór boóut zone tulí nozáne dé asé. Ar ítarallái aññí e kut gúa diyé, e kut zibá daházar, e kut ibá mariyóre onorá aibi nombór tulíyoré sibi dórile kofi ói zaibói. Óiyoré zudi onorá zudi sim, onoráttu sim ziyánottú sen goríba, yíanor mazé thiañ táka foribóu. Thiañ zudi nái dé óile noóibou. Tóile onor mobáil ki rejistiri goijjá, náki agoijjá, náki gorí dibou, e ziníccán zani faribá. Zaráttu mone hoór onorá sailé kucíc goillé nizerá nize ki gorí faribá, ham yían gorí faribá.